Aningaasanut inatsisissaq pillugu maanna sammisaqassaagut. Vittus Qujaukitsup 2015-imut aningaasanut inatsisiliaani siunnersuutigineqarpoq 70,3 millioner koruuninik amigartoorfiussasoq. Maannali aningaasanut naalakkersuisunut, imaluunniit aningaasaqarnermut naalakkersuisunut taanna Andreas Uldumip aningaasanut inatsisiliaani naatsorsuutigineqarpoq 76 millioner koruuninik amigartoorfiussasoq. Aningaasanut inatsimmi 2014-imi 21 millioner koruuninik sinneqartooruteqarnissaq missingersuutigineqarpoq. Ilassutitulli aningaasaliisoqarneratigut 127 millioner koruuninik amigartooruteqarfiulluni. Maannakkorpiarlu suli annertunerusumik amigartooruteqarfiussatut isikkoqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfiup naatsorsuinerani, naatsorsuineri malillugit 2014-imut naatsorsuutit 225 millionit 240 millionit akornanni amigartooruteqarfiussapput. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut ataatsimut imaluunniit tamatsinnut attuumassuteqartut pillugu Grønlandsbankimi pisortaaneq paasiniaavigaarput. Qinersisoqarnikuunera peqqutaalluni aningaasanut inatsisissatut siunnersuutit marluupput. Siulleq Aleqa Hammondimit atsiorneqarsimavoq, unalu qaammat kingulleq saqqummersoq Kim Kielsenimit atsiorneqartoq atorneqalissalluni. Aningaasanut inatsimmi siunnersuutit inuuniarnitsinnut annertuumik pingaaruteqarput, kigutileriffiliassagutta, ilinnialissagutta, akileraarnerulissaguttaluunniit, ukua suliarinerisigut aalajangerneqassapput. Jamen, den er jo meget vigtig, fordi det er jo den, der bestemmer, hvor er det, at man bruger Aningaasanut inatsit pingaaruteqaqaaq. Tassanimi aalajangerneqartarput aningaasat sumut atorneqassanersut. Nunap aningaasaqarniarnera akileraarnermit, akitsuutinit, ataatsimoortumit tapiissutiniillu aningaasalersorneqartarpoq. Aningaasallu taakku ilinniartitaanermut napparsimmaveqarfinnut atorneqartarput, taakkullu tamarmik tassa aningaasanut inatsimmi aalajangersorneqartarput. Taamaammat aningaasanut inatsit inunnut annertuumik pingaaruteqarpoq attuisuullunilu. Taamaammat tulleriiaarinerit naapertuunnissaat pingaaruteqaqaaq. Finansloven også er en, som man synes er hensigtsmæssig. Aningaasanut inatsit ukioq mannamut siunnersuutigineqartoq 76 millioner koruuninik amigartoorfiusussatut siunnersuutigineqarpoq. Kinguaariit tulliisa nunap aningaasarliorneranik eqqugaassanngikkunik pingaaruteqarpoq aningaasanut inatsit amigartoorfiujuaannannginnissaa. Det nytter ikke noget, at man har underskud i mange år, fordi så bliver gælden Iluaqutaanngilaq ukiorpassuarni nunap amigartooruteqarnissaa. Taamaassagunimi aningaasat taarsigassat amerlorujussuarsinnaapput. Taamaattoqassappammi kinguaariit tulliisa akiligassinneqassagamik, tamannalu isumatusaarnerunngilaq. Ilanngutassiaq una sisamanngorpat qulaarpaa aallakaatinneqarnissaanut ilanngutassiaavoq.